Ik hoop dat alles maar een boom aan het masragado. Ik hoop dat we allemaal de guzontu aan het passen met een grondtapu. Masragado, masra Jezus Christus. Na en we beginnen een etir en kondre na een bepaald gewi. Die me bij de bezige klus even. Beetje schilderen bij mij. Sabi af en toe moet je een beetje schilderen. Ik ben net klaar. Net me was even snel. Dus Israël sabi af hoe ik doe bepaalde zaken soms. En ja, als het mooi moet worden soms dan moet je zelf doen. Dus me de bezige schilder. Kwala mena choboy tanga verfi. Zo a olieverf zo leeste was je na man komt tot direct ook. En me alo dat terpentine smeet ook. Dus dan even kijken me kan go safi. A terpentine smeet fuck op. Ja mensen, ik kwam weer even en ik heb hem dat net. Ik ben de bezige klus idee. Ik ben de bezige schilder even. En verfprijs ook toe diri. Vooral tegen bij hoogglansverf. Hoogglans no. Echt. Anopikin paisa im abi voorbij verfi. Het is verschrikkelijk duur. Mensen, usabi dat kite met taki politiek sani. Dat mi de eerlijk en apolitiek. En isabi met taki vrij. Omdat mina ikisi politiek money. No man kompot mi onder druk. Of consor mi dis nanga dati. Omdat mina ikisi no one politiek money. Mina ikisi no one lanti money. Dus no man consor mi dis nanga dat. Me wipi wa yes klap finger doti towe. Mi belang na a volk mus aben boom. Na a volk ame gobun anga a volk. Dat na mi belang. Mina ipe piki play. Mino janga piki play sani. En tewe taki abra politiek. Ume taken ke faden sani de. En tide. Tap eigen titel met takere mensen. Op eigen titel. Dan wil ik pikien zo over apolitiek. Afas van den baradaf mi edu apolitiek. Mi vind dat. De man mi fu BEP. De mane chara politiek go miti a volk na afasi fa amu pasa. En dan moet leg je uit zijde. Mo onderbouwing ook to zijde mi taki dati. Minai taki abra geschiedenis voor partij of literatuur voor partij of cultuur voor partij, etc. Dit is dat nog belangrijk, no. Dit is dan belangrijk, no. Na afvolk, va volk moet nyang, va volk moet overleven. Na abra, dit is dat met taki no. En natuurlijk, de man sang e pre a hoofdrol in asandati, de sama musabi. Maar sameshi, me schenke den baradaf mi fu BEP, me schenke de ma e vrede solutie taki en ke fade sani de. No taigi wi eerlijk sameshi. Me schenke de ma e vrede taki en ke fade sani de. Omdat, dan me leg je uit zijde mi taki dati. Omdat u sabi taki Miranda e taki. En te me taki vrij. Mine vrede no waman. Mi sorukba. Bravo de man dat mina e vrede de man dati. Want bravo na mi bigisma be wasi bravo. Adem bigisma mi dade wini dali bone. Adem be wasi bravo na papa tam da pela de san de mi sabi. Dus nooit one day mine vrede de mandati. Mi etaki vrij mi de mandati. En a day di bravo e seke komiti mi. Ala jobi afie me pori. Ala jobi afie me pori. Ami gansa ma be me ke obi aga mandati. Dat de wini anga dali bone. Adembe u ka aksi bravo of melei. Aksam of melei. Dus mi dati Bennie Miranda na vrede de mandati. Me taki vrij mit de man. Me gidema alle speki. Mi na kos de man. Me gidema alle speki. Ma politiek me taki vrij mit de mandati. Nou arki sa me abif soor unu. Mi taki net ka dat den bradaf mi fu BEP. A fasfadema e chara politiek go miti a volk. Dema moet doen a oppositie. A inuanta model. En dan leg je uit zijde mitaki zo. En dan leg je uit ook to fade moet dwing. Je zo unu ook toe. Omdat we sabi na mi
Tewe takabara politiek sani, dan mi kan leren je van de sani uroko. Luku saitsa. Apartheid pe mi de in sei BEP, da fasi fadema e fura oppositie, me taki tap eigen titel, me taki er, tap eigen titel, dus no wama non bel me, na tap eigen titel, me takasan dis no de. A fas fadem baradaf mi fu BEP e doa politiek sani no. Dat mi analyseer a heer sani, da mi fende taki, mijn mening, mi fende taki de manai charen waka nofo tap level gomiti a volk. En dan moet leg je uitzijde met takasan dati. BEP jij in oppositie toch? Hoe jij in oppositie? ABOP jij in coalitie. VAP jij in coalitie. Maar nou BEP, te de man e voer a oppositie. Te de man de basic e voer a oppositie. A fast va de man e taki. Te doro den tra coalitiepartij, oppositiepartijen ook toe. De mag doen pikimo ta fasi mij bemoeien de manda so voer omdat mij dat de mandat in a BEP mi de. Dus mij abi voor corrigeer de man, mij abi voor soor de man. Au me lees mi taki mit de man ka. Maar me soor de man baka eto wa leesi. Fa politiek sanye do. Tewe taki abra a politiek, a fini fa politiek, no herhaling, dat minai taki abra geschiedenis voor partij, of literatuur voor partij, of cultuur voor partij. Nee, ano desan dat metaki. Metaki abra a aanvallend politiek, toegepast politiek, en ano allemaal even stang asandati. A positie voor BEP no. BEP, ujaini, oppositie no. ABOP, nanga VAP, de man jaini, coalitie. Maar sam BEP e do no. Te BEP, te we voer oppositie. Amani fa we voer oppositie, te we taki. Da ala you, te we taki, na regering. Nee, mi weli fuye asandati. Na feele man e fu politiek so. Te je voer oppositie, te you jaini koal, te you jaini oppositie. Da you enke de fesi man fu een partij, da mu e bostude luku, sandenta man e du fout. Sandentra man e du fout, sandentra partijen e du fout. Assemblerie politiek staan in Nederland. Dan Theo taki abra a politiek. Dan anome de alayu a regering, na a regering, disa regering, dati. Nee, a regering abilibi samanaini tok. A regering abilibi samanaini. Je mag bespreken de libisme dat die politiek. Je mag bespreken de libisme dat politiek. Maar de man van mij voor BEP. Mina je de man e bespreeks ma politiek. De man en een model dat no boom. Mi wel zo wit idee. Een model dat no boom. Een model de swaki. Politiek staan na je zo. De man, hij niet a politiek. Daarom if je vrede. Dat trasma moet dwasani. De man zei vrede, dat de man dat moet dripik moto mek trasma dwasani. Te je doet politiek sani. Te je wordt vanuit a oppositie. Dat je moest lukken. De partijen, de coalitiepartijen. Je moet lukken san de man e doe. De foto's san de man e meke. Dat je moest bespreken de man dat. Maar ano alla juru dat we kondana. De regering. Nee. If na bravo dwasani imutaki bravo. If na leo dwasani imutaki leo. If na chan dwasani imutaki chan. If na suma dwasani imutaki asma dati. Adat na politiek. Maar we vrede. Te we contact politiek sandana. Alla juru de regering.
naar de regering. Politiek staat na je zo. En we zo want rappen baka. No, na de man mi met taki gomiti. Tap eigen titel met taki gomit de man mi. Me corrigeer de man, me soort de man van de man moet dat politiek sani. A tempo tapa model. Tapa model van de man echare waka a model de swaki. A politiek san na je zo. Yereja. Mo so ruwa trasan baka. BEP jij niet oppositie no toch? If BEP be de aini coalitie, no mim taken trafasi. Die BEP be de aini coalitie, die BEP be de aini coalitie na NDP. Pe wi ai be de na wi yesi. Ube shi fa abop anga FAP be fal BEP anga NDP antok. Pe wi ai bede, pe wi yesi bede, anga de mag mi BEP me taki no. Tap eigen titel me taki miti de man. Tap eigen titel. Die NDP anga BEP bejai ni coalitie. Die NDP anga BEP bejai ni coalitie. De man fu BEP, pe wi ai nanga yesi bede, uno be shifa FAP anga abop. Be fal BEP anga NDP aan. No. Uno be si no. Pe wi ai bede, pe wi yesi bede. Kan jou fegete dan yo so wi even. BEP jij ni oppositie no. En a oppositie pe BEP de no. Dat wan taki na aanvallend politiek imudu. Na toegepast politiek imudu. A sui sani a frede model politiek ata woko. Isonde ata woko. No legu wat rasan uit. If na BEP bejaini coalitie no. E opo prijzen so. En ke fa abo pe opo den prijzen no. Dat de man be ki BEP tok. De man be ki BEP anga mesandi tok. De man be ki BEP anga kosi. De man be ki BEP anga omesani tok. Oké. No BEP no de aina posisi dat tok. Na abop anga FAP aina posisi dati. Dat de man fu BEP u arki even. Want we chara nyusu consoms. Maar we chara nyusu kon frede. We chara nyusu kon adoro say frede. En tide no tagiwi. Tap eigen titel me so was aan dati. Mi ne frede no man. Mi na ikis no a politiek money. Mi abi mi eigen money di mi nyante mi dede. Mi na ikis no a politiek money. Dus mi na frede no a man staki. No one man no ma kon bedrijf mi taki o tap mi money off sang. Because bufuru fu den politiek man. Bufuru fu den politiek man. If de man ook kies lanti money, de man o man nyang. Mi na ikis no a lanti money. Dus mi o soru te de fades aan Europa. A posisi pe BEP de no. Aina oppositie. Da arkisaipsa. BEP anu wan busi konde partij. Na wan partij gi alasma. Abob sefi anu wan busi konde partij. Na wan partij gi alasma. Ma wispa idrayen kon idrayen go. A afkomst voor den tu partij de na busi konde den komoto. En wabi furus man na busi konde sang vertegenwoordig, zou wie vertegenwoordig. Wabi furus man na busi konde sang arkiwi. Dat zei pas ano. BEP abi a verplichting voor chai a politiek nieuws go miti desma a juiste fasi. Maar BEP de ma e verzuim aan sandati. De ma na ikabadwa sandati helemaal in ke famu do. En dan me sorry saide mi takiso. Me sorry saide mi takiso. Arki saide mi takiso. Abob jai ni oppositie no. Sorry. Abob jai ni coalitie no. Da saip sa no. BEP de sama fui na achoni. De sama fui na yau. De sama fui na nyolora. De sama fui na kamalua. De sama fui na bendiwata. De sama fui na daume.
De sama fu na langu. De sama fu langa tena sidopo. If we buy one pakje Fernandes brede ja 50 SED. Lok toe dat zijn na bijna 100 SED, 150 SED. Ay kost. If we buy 1 liter gasoline ja 50 SED. Lok toe dat zijn zo'n presie na 75. Trapres na 100 SED. Trapres na 125. Trapres na 150 SED. Mungo dat is refi. Mensen diri dat is gevaarlijk na mungo na Albina. Dan nou, vanuit Albina, langa passa Bensdorp, passa Mamanjuka, passa Pegudu, passa Tabiki, passa Benanu, passa Malobi, passa Saye, passa Kementi, passa Pousumofu, passa Carmel, passa Puketi, kisi Gaulo, kisi Moitaki, kisi Polo Kaba, kisi Yausa, kisi Sambedumi, kisi Kisai, passa Gua Godoulo. E sabe como uma batra gasolina kost sei? Uma batra gasolina sei no na bijna 150 SED ai kost sei. Alla de prijzen, alla de sani, diri dat sei 2 maal, 3 maal, 4 maal, 10 maal de prijzen op dat sei. Oké. De arkis heeft sa. Dat de man voor mij voor BEP, dat pedema e verzuim, en na pisitoli pedema e fredef taki, suma abi afrantwoord dati. Suma abi afrantwoord voor binnenland. Suma abi RO. Na ABOP abi RO. Na ABOP de na RO. Dus ABOP de man jai ni se, de man jai ni epina de samana sama kalio anga jukalio. Na ABOP abi RO. Sama abi TC, suma ego abra a beleid dati, a ministeri dati. Na ABOP abi a ministeri dati. ABOP de ainise e pina desma, dat desma no ma fende for voer, fuguena albina, anga mungo, anga achoni, etc. ABOP no ma regel asandati. Terwijl na ABOP ego abra den bussen. De man fu mi fu BEP. Na den tor dati ume chai kona fesi ma unai du desan dati. Omdat we vrede taki pa desande. Dan me soru wat rappel baka. Te we taki abra en ha natuurlijke hulpbronnen. Sawan taki asandati. Natuurlijke hulpbronnen wan taki. Alla ding energie. Nanga grondstoffen. etc. Fakondre. Sama e beheer ala de sandati. Na ABOP. Na ABOP abi a ministeri dati. Abi a mofo. Da lukus aifsa. Dat we taki abra. Energie winning. Energie. Stroom. Nanga watra. Suma e opo de prijzen dati. Suma de na EBS. Na baleo. Fu ABOP, ne de directeur dat na EBS. Na baleo de dat e op de prijs. Na ABOP de dat e op de prijzen. Na EBS, anga SWM. Na de sandi se de man fu BEP moest taki. Maar de man e vrede tak van de sandi. De man fu BEP, de man fu mi. De man e vrede tak van de sandi. Te de man chara politiek kona fesi. Daarna de regering. De mij vele voor taki van de stande, de mag me voor bep. De mij vele voor kai bravoning. Nooit de mij kai bravo, de mij vele. Terwijl, de man sabi duidelijk dat na ABOP de dape e pinadesma. Na ABOP de dape e op de prijzen. Ano VHP wawang. En de ministerie zei vadon onder ABOP. De ministerie zei vadon onder ABOP. Na ABOP na Abassi. Dus te stroomprijzen oppo na baleo na ABOP. Te stroom na energieprijzen oppo. Ai waka via NH, natuurlijke hulpbronnen. Na Abiamofo, Angaleo sama ABOP. Na de mandate doe de sandati. En SWM, Watra.
suma abi watra. Suma go over watra. Na ABOP abi SWM ook toe. Dus na de man dat hij op een prijs. Maar, bravo, ala you amai pay inke ano sabi next. Ala you amai pay inke ano jaini a sabi. Terwijl na een partij het doet de senanga wi. Na ABOP si don dape het doet de senanga wi. Dat de man e wani dripi ala aschul die VHP wa wan. En asan dati na klop. Asan dati na klop. En mo soru wat rapen baka. ABOP no de. A heel positie voor ABOP. Dan over alle de paima sai committee. No de ma opo gascilinder baka. Sama ego abra gascilinder. Na ABOP toch. Staatsolie. Asan de fadong onder staatsolie. Sama e beheer staatsolie. Na ABOP toch. Sama e beheer as meer dam. Na ABOP toch. Den san disi de man fu BEP mutaki. Na den san disi de man fu BEP muchai kwa fesi fu soi a volk van de san euroko. Na den san disi de man fu BEP mu concentrering na ding fe chai komi cha volk me cha volk fu stang taki o na ABOP de da pay do de senanga de sma. Maar nee, ala jurute de man kon ja na regering. Da bravo dape EP modomang amano sabi next hij weet het niet na VAP wa wang alla sari na VAP de man egi VAP wa wang as schuld de man legi VAP dat alla sari na VAP terwijl a rol voor ABOP moro bigi eigenlijk omdat na ABOP abi alla de ministeries dat die SWM sai go over watra. De watra prijzen oppo na ABOP de dape. Na ABOP e dwing. EBS stroomprijzen. De stroomprijzen oppo na ABOP. Na EBS ego abra a gas. Gaswinning. Gas fubori nyanyang. Na EBS aan staatsolie. Na natuurlijke hulpbronnen. Na ABOP. Na ABOP onder aivadon. Alla de sandati. Dus te gas oppo. De gasprijs oppo. Da ABOP e compleet ak jasabi next. En dat de man voor BEP zegt, de man voor mij. Dat de man de drape. Dat de man kwam een zwakkie politiek model. Ja, a regering. Taki met die ABOP gewoon. Je moet vrede ABOP. Taki met die ABOP. Kai ABOP ning. Maar we vrede dat alla juruto we taki. Na a regering. Zo de politiek doe zo. Als zo wani wini verkiezing. En ga model do wani wini verkiezing. Taki met die ABOP. Unom vrede man. Unom vrede bravo. Unai vrede no was maja. Mine vrede de mandati. De mandat na mi bigisma begi de mandat obia. Bravo na mi bigisma dade wini. Anga dali bone. Be gamandat obia. Ala jo obia di de bigisma be gamandat. Ala malami sabi. If mi wani me boko me. If mi wani me pola la do obia dati. If mi wani la do obia dat me poli. Bravo. Na mi mutagi san fu bravo. A mi gansa ma be washa mandati. Action fu me lei. Na dade wini anga dali bone. Na dembe tapu bravo we wasi. Action fu me lei ano lei me lei. Mi sada hi sanito. Mi sada her tori. Daarom mi nooit one day mi ne vrede de mandati. Me taki mi ti de mandat vrij. Dus dan, de man fu BEP nou, de man fu mi fu BEP. De man, umutapang a vrede saniere. A vrede sawe vrede, umutapang a sandati. Daarom mi, no de na tapu eigen titel me taki. No one man afbel mi. No one man af consor mi next. Na tap eigen titel me soor mi asandisi. Omdat me sitaki, a vrede de in wisking ete. En a vrede amu komu te uitwisking. A vrede komu te uitwisking. We vrede san tu misi. Bigi man o me vrede san iso. Umu pura vrede uit. Umu pura vrede uitwisking. Taki miti de man vrij. Umu gide man alles speki. Gima kandra alles speki. Maar umu taki miti de man vrij. Maar we feele tu miche na san dat no boom. Mi tagi wame leisik ba. Na oppositie we voer. Mina politiek sa metaki. Mina i beledigs ma. Mina i luku privé sa ni fusma. No de. ABOP. De man abi. 5 ministeries de man abi. 5 ministers.
Alla den belangrijk posten, grondstof, etc. e fadong onder ABOP. Nyo kaigiu. Goudordening e fadong onder ABOP. Isabi ome go te buitenland. Houdordening e fadong onder ABOP. Golukuna haven ome udu e buitenland alagado dei. Golukuna pikin sarong ome udu e rij pasadape alagado dei tap trailer e haven. Dagona haven goluku ome udu e buitenland alagado dei. Dat tok de manoma sorudeng de 600.000 smafa kondre disi. Isabi ome go te buitenland. Isabi ome udu e buitenland. Goudordening e fadong onder ABOP. Houdordening udutori e fadong onder ABOP ministerie. Natuurlijke hulpbronnen. De grondstoffen. Allemaal e fadong onder ABOP. Beheer. Staatsolie. A olie. Go to. Go to na van overheid. Alla desan dat die go to e fadong onder ABOP. Staatsolie e fadong onder ABOP. Grasalco. Pedema euroko steenslag. Graniet, etc. Om en zo te grondstof. E fadong onder ABOP. Fade kara agam bedrijf san de dape bakana mari paston. De ma abuan gang bedrijf. A overheid abuan bedrijf dape. Wan gang bedrijf na mari paston. Pede ma isuku go to. Grasalco de dape tuma. Want dat bedrijf de dape ook to van overheid. Dat die ook to e fadong onder ABOP. EBS. Stroom, energie, water. EBS nanga SWM. E fadong onder ABOP ook toe. Mensen, dat omes matagi ABOP taki komoto uitrageren, hara stekker puru, de mataki kweti, de nai komoto, bravo taki no, anai komoto. Hij is voor 5 jaar gekozen, hij dan 5 jaar bravo taki. Dan, de man voor me voor BEP de dape, dat we do swaki politiek sani, dat wan taigi mi taki, dat we bibi bravo kon taigi taki, ano sabi saipsa. Terwijl bijna alle de mo belangrijke ministeries na bravo na ABOP controleerding. Dat wani bribi amandisi. De mandisi u betrap de mandisi ka anga omelei. U betrap de mandisi pe de mai lei taki bouwprojecten ome oso scoren na dema e bouw. Mi be me ko een video eerder zo roek batak na lei dema e lei. Na trara geren be bouw de sandati. Mi be sor unukba. No atori da strefe kadoro dat na leide ma elei. Dat de lei man dis da wan de dape e bribi de lei man disi. En dan atrap punt baka fu ala de sansam besoru bifo politiek na politiek toru etaku na itak persoonlijk sani fusma. Ala de trator sau be taki eder kaba. Sau be taki eder kaba bifo. Da ala de tor dati Changa nou, fawe shiden tor dati. En de balaf mi fu BEP, mi kar de ma omelees dat umus kwadoro moro, umus kontaki moro tranga. Aster politik sa de manf mi la pedu. Aster politik dat swaki, aswaki, umu komo agressief. En juwe taki abra, de nieuwe BEP, dat want taki apartheid mu komo agressief, apartheid mu komo tanga. Maar swaki modella san dat na iwoko. Umu meke moiti fe dusani ook to tap eigen titel. Tap eigen titel. Ano ala yuru bijvoorbeeld. Dan na tramedia mu ye piwi. Lukute me dumisani. Na tap mi eigen tijdlijn met dumisani. En mina duizenden sama me bereik. Tap mi eigen tijdlijn, tap mi eigen kracht. Na te de man bel mi wel eens dat mi go na tata media. Maar eigenlijk mi no abitra media van oudu. Mina duizenden sma me bereikt op mijn tijdlijn. Dus den brada dan asaf mi. Umu meke moiti. Fe dusani ook tot op uw eigen tijdlijn. Ano ala juru da umu longo na ta media. Of umu longo na tra media. Nee. Ume kon live ook tot op uw eigen tijdlijn. Ume kon live meke sama ko arki sawe taki. Meke sama ko luku sawe taki. Tap uw eigen tijdlijn. Na soye luku efi tranga. Kan de if you go live today, kan de 5 maluku of kan de 10 maluku anatrobi. Traleje komba kale go live baka. Kan de 20 maluku anatrobi. Je tan probeer safri yo gro na so misrefi gro.
Ma nom de sotak ala yuru da we longo na ta media, ala yuru we longo na ta media, na tra media mu yepi wi. Nee. Umu meke moiti tapu eigen initiatief voor gro, tapu we eigen tijdlijn ook toe. Dat na politiek. Dat na justrefi edwing. En dat na sterkte of me. Dat na sterkte of me. Mina longo na ta media voor go suku aandak na te den bel mi da mi go. Mina tap mi eigen tijdlijn met domisani al jaren. Al jaren met domisan tap mi eigen tijdlijn. En na duizenden smai lukumi. Dus na san dat mi do een soort en baradaf mi. Dat a politiek model afas fawe dwa politiek sani. Unu kenki astel dati. Mi welo soort unu a model swaki. En if a swaki mi dato taki mi na ifrede taki. Mi ne frede no waman. If a model swaki mi dat o soort unu. Mi dato tak mi ne frede no waman mi ne frede. No waman mi ne frede. Mi ala sananja. Alla voorzitters nanga onder voorzitters. Nabi alle speki gideng. Ma mina isi no one enke gadu. No one mina isi enke gadu. Mina isi no one enke gadu. Nabi le speki gideng. Ma mina isi no one enke gadu. Nabi mi eigi money. Na mi sorgu mi srefi. Na samwani da mi nyang. If mwa me gwa restaurant no de go nyang. Nabi mi eigi paisa. No one man minesi, no one voorzitter, no one ondervoorzitter minesi ke gadu. No one, maar mi abi respecti gideng. Me gideng a respect. En if me sit ak one voorzitter of one ondervoorzitter no abi respecti, dan mi se na abi respecti gen tu. Mina so me uroko. If mi sit ak ina abi respecti, dan mi sref na abi respecti gi tu. Ia I solugumi, ina I give next, ina I give money. Dus if ina abi respecti, mi sref na abi respecti gi. Mina so me uroko. Mine frede no one man mina frede. Aina politik no one man mina frede. Abob de man fu abob na omeleis de man probeer. De man probeer omeleis fu contact mi mofu. Wipi wa yes klap finja do tito we fau. Na one man asan dat na iluk. Mi sorwi kaba dat mina politik sa metaki ma mina meris ma soumar. Ma unom kom mer mi soumar. If ye kom mer mi soumar ina u mekeng. If je kommer mi zomaar in nou meken, yo fika gambu dofu gi manga da. Yo fika gambu dofu gi you ouders. Minai mer you, if mi no mer you, inom kommer mi zomaar in nou meken, minom kor you. Alla de man die be kommer mi zomaar die be probeer mi, alla de man dat ik kies den pa iman kaba. Alla de man dat kies den pa iman kaba. Alla den. Aksi saya sama tape mofu tenke tide. Aksi saya sama tapu mofu tenke tide. Action. Dat you picking one picking trouble boy of one picking trouble meisje. Inom kom probeer in nou meken. Dus kan de you basi ogi one picking money. Kan de you basi ogi one picking money. Dat go feele Miranda of go klets Miranda. Yo fika budu fugi ima. Yo fika chaligi ima. Yo meke ima ke. Yam probeer in nou meken. Mi soru ikaba. Mi nai bluff. Aksi you basi bravo. Sama be meke obi ageng. Na den gan sama mi be meke obi agi bravo. Mi takso. Miranda takso. A mi omu dade wini be meke obi agi bravo. Na mi omu dali bone be meke obi agi bravo. Teden dede. Ala jo obi ade mi sabi. Efu mwani ala jo obi ade me pori. Jo obi afu bravo. Efu mwani ala mala me pori. Mi sabi precies pe jo ubia sani dependente na gamboli. If mi wani alamala me pori. Dus i nom charem konami, no char you vrij posto konami. You basi bravo. Ami gansa ma be sekain. Ami gansa ma be washing edegeng. Papatam, goluku papatam dape. Papatam na dape aubia usu fu mi omu bede. Dade wini, ne be wasi bravo. Look up chinkotika matif media kombaka. Amando online baka. Apikin kotika mat funja. Fabian Castile. Amanja. Awan boy sang miange kan skitop. Ma wale isha wambo wan fechang amitok.
Fedian kastil be pa mi si mi sam mi na o me mai pa mi si no fechanga mi. Wata man fu mongo da pese be pa mi si tak chama o mi changa mi o fechanga mi. Wamande kai Jeff. Jeff be bel mi so man dem taigen take fi bel mi etoalis mi anga yo pasasani great. Jeff bel mi wan pie demande kai Jeff ama bel mi. Baka dat mi anga ma o mi tama o taim tak Miranda. Sa de sani di be takina telefon Miranda. Sa de sani di be takia nya video. Wamande kai Jeff ozormi. So ramata ki Jeff lukuno. Mi amasa esja. Mina politik sa metaki. Mina ipe ogi mangisma. E mi ana ogi man. Mina ipe ogi mangisma. Dus asan die suku. Ko fege ja sanyape. Yo meke de famille fi chali. Yo fika budu fu gide famille fi. Yo fika chali gide famille fi. Yo meke de famille fi kesi yo. Dus asan die suku dape fika sanyape. Mianga yu anjuka sama. You say fi atap say de sama fi komoto. Wisha mongo de etang ma accident gan sama fi peden komoto. Atampa na oni den komoto dus mianga ina say fi. Ke u fika de sanyape. Jeff amadi de kai Jeff amali geli tako. Taki na afuri geri bro mi sabi taki na ugima mongo. Ma mi na ugima. Ko bayo sandingi ko fege ja sanyape. Mianga ina abi next fu fi. Ko fika toli dati. Amatak Miranda. Besuku mianga tobi. Itakyo me sanya Facebook. Mi taki ba Jeff. Anga mi mov me taki de sanya Facebook. Anga mi mov me taki de sanya Facebook. En te me taki de sanya mi politik sa me taki na tobi me suku anga sama. Amantaki abung. Las mi gwa sani. Mi gwa langa oku. Wantu man kome apetaki ya Miranda. Sa de sandie meke Miranda. So de bataki on da baina da mi amande fremo. Da mi amande fremo. Ala pem go me mai kwa mi fufechanga mi. Da sana sandizi. Mataki sa de sandie meke. So ya mataki broer. Mina I meke next. De mataki ibe takyo mesanya Facebook. Da sana asani saiwani. Tak bala yeno. Ko fika to bisani agonta puya. Aya ko sha gonta puya. Ala sama abi a recht fuge mening. Na to bi we meke na kwali ude na koswe kos sama. Mi a to bi sama no itin to bi sama ite. Dus asan duwe su kwape. Ko fika asanya pe. Wanta man ko ikonde de di mano. Tama tak wo solia maya wansani ti de yong. Wo solia maya wansanya meke langa. A meke langa betagen ka. A meke langa. Lukuno bala. Na wan soi na isoi jare. Ko feke te desanya pe. Ko dingi wansan rust ko feke te to bisani. Tampo matakyo. Dinai takiso da bum. Ya piogi mangiwi. Dinai takiso da bum. Takiwe mami na ugi man. Mi na ugi man. Me takmi senya Facebook mami na ugi man. Abena 30 jaar mi jasa na kaba nooit mi voor een piki man. Nooit mi nakwans man. 13 jaar kaba. Tak ya bun dinai takiso da bum. Tak ofi kasa ni ko dingo ambi. Asom bay wambi. Mi anga demandingi. Atamang wamande kai Jeff. Mi asabia mang. Amantagi mitaki Miranda tide mianga yu. Mianga yu ai poli tide mianga yu Miranda. Tide mianga yu ai poli tide. So amantaki yeno bro. Ba Jeff. Mi asabi. Afosto me siu. Yam te kya risiko de. Bika. Mina waman. Sabi mi amak feti. Maar if hij valt me aan, me verdedig me sefi. En de slag sa mi sabi, de slag dat hij, de gevaarlijk, bepaalde slag zou abi de gevaarlijk, we schakel sama uit. Dus en, ko vege te desen yape, ko meke mati, ko dingo ambi,
Ya la fufu Jack no. Amati di be bo abong. Amajate bong. Ya la fufu Jack. Abundina ita kisoda na tobi. Ko. Kabu isi tok. Aso mari go akoding wan bi ho wana tobi man wa ifechanga sama. We taki usani we gi umeini ma wana tobi man. Ifiri. Ata piki mati fu mi wan piki kotika boy Fabian Castilla ma debe sor mi tak. Miranda mianga yo mitina. Mianga yo mitina Miranda. Miranda mianga yo mitina. Di mianga Fabian mitin so ya mantak Fabian luku. Denga sama fi tok. Akoti kadape. De lobby you. En fa denga sama fi lobby. De mo insi sa fi. Fa de lobby. Anga den bala fi anga de novo. Fa de lobby. Asom se fi lobby too. Me wani te ka risiko fu kishati bon fu taki of fal mi an. Bika mi amaya kom ya I bluff daar misi me even changa sama. Mi no mak feti tu. Maar derde dan uno mak feti. En if mi feti ana waka mooi. Na bluff me bluff. Te waman tamba u fesi, da ala de move sama wa meke, da we leesje la sani puka. Ala de move sama wa meke, ala de bewegingen sama wa meke, da we leesje la sani pu. Fosha man dat meke wa move kon da we leesje la sani puka ba. Ata pa niveau dat we de. Dus je no mi mati Fabian. Kom meke menga iko to mati. Amanta kabu. Baka dati miange kiso me tobi baka via tap Facebook. U kiso me tobi fasi mi blokkering. Asende begi mi pua blok. Mi blokkering baka asende begi mi pua blok. Anono fosi mianga amade ko ifende anai fal mi lastig mo. Ma veden kastil. Atu padrai mianga amambe fasi. No mianga amantonga amati. Wam chinkotika matif mi. You see? Dus na so den sanyego. Dus mi na ipe ogi mangisma. Maar inom kom meer mi. Inom kom fufeli mi fi. Kom fufeli mi of fuck up. Daarom mina ikor no asma. Omdat luku. Nyotagi wansani. Bravo die isi dat petok. Dan. Amadati. Mino besabi. Ma bravo. Amande. Na den famille de drape. Omdat we allemaal no sabi. Maar me ogi wantori tide. Bravo ma. Amande ma. Abi famille na wan konde de kain malobi na tapsei. Mindi konde. De mindi konde sama fu malobi na tapsei. Bravo ma. Abi famille dape. Ama ma. Fu aksja maar dat uit you. En amandisi abi famille ook toe na godolo. Ama famille na godolo toe. Amande manga da ano mungo de geboren na tapse de komo to komeke door pu dape amongo tapu dape. Ano dape de geboren. Maar bungfuru sama no sabi. Dus amanda pe fabra fu dape na famille fu de sama fu mi. Ade sama fu mi famille de gang sama fu mi famille. Aden taigi no mi se fa be sabi aden gina tor dati taki de mandi anga de fasi dape aden fami vi amande ma fu mindi konde malobi amande ma well mi oma sefi afu mindi konde malobi a oma fu mi you see dus desan dat if mi atagi da ya sabi tok if mi no forteri da dai no sabi. Dus de manda pe faisha mande meken san de jege amanda no mongo smaire. Amanda ti bravo amanda ti ma emma na fuang moksi anga wan konde de kai mindi konde malobi na tapse. Aksha mada taigi. Maar den 20 jaar man no sabi de no sabi de san dati. Den smart dati a famille dati bravo emma na pa. Desma dati na godolo moksi malobi den kon fika amongo dape meke dorpu dape asosan datu akadema data nof dape en mise fina semsa nitu en daarom amandati bravo daarom itaigi
na de familie mi be de chamandati. Na de familie mi omdat ama na familie voor de sma dati ook toe. Dali bone action fu melei na MBD chamandat na mi omu dape. Dat de wini na MBD si bravo action fu melei na mi omu de dape tu. Daga song na de MBD si bravo na mi omu dape. Aso so de omu fu mi be de chamandati. So de omu mi de service an gamanda cha bine ske chaire mi abide samdata mi skin. Tu daarom mi no mi ama fele samato. Mi na bi fele ai ni mi skin, mi na i fredes ma. Mi respecteers ma, maar mi na i feles ma. Aso we uroko. En if me no meer you, nee kom meer mi nee kon suku mi atobi yo fuck up. If want to my gi want to piki lau money taki go fair Miranda go klets Miranda ya mu go yo fuck up. Want to matai I go kos Miranda go fair Miranda to we mi no do next angai. I no mu dwing yo fuck up. Yo fika chaligi ma, yo meke ima ke, yo fika gambu do fugi ma, ya mu dwing. Mika bataki mensen. Ik wens jullie een fijne avond. Iedereen een fijne avond. Ik ben klaar met praten. Ik wens jullie een fijne avond. Ik heb lekker een beetje gewerkt vandaag. Ik ben klaar nu met werken. Dus voor mij, ik ga jullie groeten. Een fijne avond voor jullie allemaal. Groetjes. Bye bye. Ciao.